보라, 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해. 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 오라, 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해. 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. Noches, hermanos. Por la gracia de Dios estamos nuevamente aquí, ¿no? Y así también podemos escuchar la palabra, la cual Dios ha preparado para nosotros mediante el siervo, ¿no? Y poder abrir así nuestros corazones y avanzar más que todo con ese alimento el cual Dios nos permite. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 94. Himno 94, El Cordero de Dios. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad. Jesús, Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. El Cordero de Dios, ¿no? Es el título de este himno, ¿no? Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios. Sí, es la segunda y la tercera estrofa, ¿no? Él nos da todo, ¿no? Él nos ha brindado su amor, su paz, su paciencia. Él se ha sacrificado por nosotros, ¿no? Para nosotros poder obtener la salvación. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 91. Himno 91, Es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo felicidad, es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Realmente Él es nuestra felicidad, ¿no? Y también dice, ¿no? Tengo vida por Él. Él es todo para mí. Él se ofreció en la cruz, muriendo por nuestros pecados, y nos ha hecho justos, santos y perfectos con ese sacrificio. Solamente debemos creer, ¿no? En cómo Él trabajó, hizo su obra por nosotros, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 88. Himno 88, El amor de Jesús es muy admirable. Nunca habrá una historia tan bella, historia del amor de Jesús, el que descendió y dejó su gloria por salvar al mundo pecador. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre, vivo recibiendo su amor. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Nadie entiende ese gran amor de enviar al mundo a Jesús. Redención me dio en el Calvario, vivo por el amor de Jesús. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre, vivo recibiendo de su amor. Sí, realmente Él nos ha escogido, ¿no? Para poder servirle, para poder escuchar su palabra, para avanzar mediante la fe la cual Él nos da. Sí. Así también, ¿no? Saludamos a los hermanos que nos escuchan mediante las redes sociales, por Zoom, también por YouTube, por Facebook, por los diferentes medios, ¿no? Y así también pueden recibir la palabra, la palabra tan hermosa que es para nuestro espíritu. Y también los invitamos, ¿no? Para que puedan participar de los cultos y estar unidos, ¿no? Entre los hermanos y así avanzar juntos. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 87. Himno 87. Oh, cuánto lo amo. el Señor Jesús me amó, por su nombre, alabo el nombre de Dios con una bella canción. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, cuánto le amo, pues el primero me amó. No sé cómo poder expresar cuánto me ama Cristo, mi corazón lleno está del amor del Señor. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, cuánto le amo, pues el primero me amó. Jesús murió en mi lugar, ahora libre soy yo, con su sangre preciosa, Él mis pecados limpió. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, cuánto le amo, pues el primero me amó. Él nos ama en gran manera, ¿no? Por eso ha entregado a su Hijo para morir por nosotros en la cruz, para salvarnos de nuestros pecados. Solamente debemos creer en su obra, en lo que Él ha hecho por nosotros, ¿no? Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno 84. Himno 84, No hay más argumentos. Lugar de reposo hallé en el seno del Señor, donde tengo la protección contra todo dolor. No necesito saber más, no hay más argumentos, basta la muerte de Jesús y que murió por mí. Jesús me dio la salvación, no temeré jamás. Si acudo a Jesús, no me alo. No necesito saber más, no hay más argumentos, basta la muerte de Jesús y que murió por mí. Por la palabra del Señor, la vida tengo yo. La sangre de mi Salvador me dio la redención. No necesito saber más, no hay más argumentos. Basta la muerte de Jesús y que murió por mí. El Señor viene a buscar a todo perdido. Jesús, al derramar toda su sangre, me salvó. No necesito saber más, no hay más argumentos. Basta la muerte de Jesús y que murió por mí. Muy buenas noches, hermanos. Muy buenas noches, hermanas. Esta noche estamos muy agradecidos a Dios porque nos permite el servicio de oración. Amén. Juntos vamos a unir nuestro corazón para escuchar la palabra. Y también queremos saludar a los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio en Bolivia, en los diferentes municipios y comunidades donde nos escuchan y también alrededor de Bolivia. También a los hermanos que están siguiendo la transmisión a través de las redes sociales. Queremos extenderles la invitación para que puedan participar aquí en la iglesia y juntos escuchar la palabra, hermanos. Esta noche vamos a orar. Dios Padre, Señor, esta noche estamos muy agradecidos por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar su palabra, Señor, a través de su siervo. De verdad, Señor, a través de su palabra, usted hoy día va a hablar a nuestro corazón. Usted nos va a dar la esperanza, Señor, la felicidad de nuestro corazón, Señor. Padre, por favor, le pedimos su misericordia por los hermanos que aún no llegaron aquí a la iglesia, Señor. Permítales, Señor, avanzar. Permítales, Señor, también en esta noche poder escuchar su palabra, Señor. Padre, ya se acerca el gran día de la visita del pastor, Señor, que viene desde Corea del Sur. Realmente, por la gracia de Dios, usted nos permite, Señor, entrar en los diferentes sectores, Señor, dentro de Bolivia. Por eso queremos aprovechar en grande, Señor, esta visita, Señor. Queremos anunciar su evangelio, Señor, a través de las herramientas que usted nos ha permitido, Señor. Padre, sabemos muy bien que nosotros no tenemos la capacidad, Señor, no tenemos la fuerza, Señor, pero confiamos plenamente en su palabra y su promesa, Señor, que usted ya lo ha preparado todo, Señor, ya lo ha organizado todo, Señor. Padre, de verdad estamos muy contentos, muy agradecidos, Señor, porque también hoy nos visitan, Señor, ministros de diferentes partes de Bolivia, Señor. Padre, de verdad para nosotros es una alegría, Señor, que juntos, Señor, con un solo corazón, aquí estamos reunidos, Señor. Padre, una vez más le pido, Señor, por cada uno de los ministros que están en diferentes partes de Bolivia anunciando su evangelio, están realizando el servicio de oración, Señor. Usted dirija, usted guíe, usted guarde el corazón de cada uno de estos hermanos, Señor. Gracias le damos en esta noche, Señor. Estamos muy agradecidos, Señor. Oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, hermanos, entre todos los que estamos presentes, quien desea compartir su testimonio, glorificar el nombre de Dios, antes de pasar al tiempo de las presentaciones. Voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, poder pasar aquí adelante. Hay bastante espacio disponible, ¿sí? También podemos ir apagando nuestros celulares, esto para no causar interrupción durante la prédica. ¿Quién desea compartir su testimonio en esta noche tan especial? Adelante, evangelista. Buenas noches, hermanos. También quiero compartir mi corazón. Primera de San Juan, por favor, ¿me pueden acompañar? Capítulo 5, versículo 14 y 15 voy a leer. Primera de Juan 5:14. Y esta es la confianza que tenemos en Él, que si pedimos alguna cosa conforme a su voluntad, Él nos oye. Y si sabemos que Él nos oye en cualquiera cosa que pidamos, sabemos que tenemos las peticiones que le hayamos hecho. Y bien, ¿no? Que en estos días, ¿no? Mi corazón estaba difícil, ¿no? Por las situaciones que Dios permite también, cómo descubre mi corazón y mi falta, ¿no? Entonces, agradezco a Dios porque cuando yo no cometo error, yo no podría saber la intervención, ¿no? No podría saber dónde estoy equivocada, ¿no? O cómo estoy viviendo livianamente o vagamente así. Por eso, siempre, ¿no? Cada situación que yo tengo, puedo tener corazón abierto, ¿no? Para la palabra de Dios y con agradecimiento, ¿no? Me puedo quedar al final del culto, porque aquí como dice, ¿no? Si esta es la confianza que tenemos en Él, dice que si pedimos alguna cosa conforme a su voluntad, Él nos oye. Y sabemos que las peticiones que nosotros le hacemos, Él las hace. Entonces, yo pensaba, ¿no? Ayer escuchando reunión de casados, esa palabra, ¿no? ¿Qué problema tu debilidad o tu falta o tu carencia si tú estás conectada con la voluntad de Dios? Entonces, de repente yo pensaba, ¿no? ¿Dónde estoy enfocándome? ¿Por qué me sufro a veces? ¿O por qué tengo esta situación en mi vida? Así pensaba, ¿no? Porque a veces desfallece mi corazón ante una situación, por cosas que Dios mueve mi corazón, me sacude así, ¿no? Entonces, por eso yo medito mucho, ¿no? Y reflexiono, ¿no? Por eso, Señor, si tú no me hubieras permitido, si tú me hubieras guardado de este error, yo no hubiera estado con este corazón en este momento, ¿no? Yo no podría estar agradeciéndote aún por la intervención o... La verdad que yo sé muy bien que yo no tengo razón ante Dios, ¿no? Que muchas veces quiero sacar mi justicia, mi razón, pero sé muy bien, ante el hombre puedo sacar, ante la persona puedo sacar mi razón y mi justicia, pero ante Dios no se puede, imposible. Entonces, por eso cuando escuchaba anoche esta palabra, cuando compartía el evangelista, si conectamos nosotros nuestro corazón en la voluntad de Dios, no hay problema. Pero cuando no conecta usted su corazón con la voluntad de Dios, sí hay problema, ¿no? Entonces, él detalladamente nos compartía acerca del corazón de Sara, el corazón de Esaú, y yo me reía, ¿no? Porque, ay, qué ilusa, ¿no? Porque yo vivo así, pensando que es problema mi falta, o que soy carente, o en la fe, o en la palabra, o así, ¿no? Queriendo dar frutos que no hay en mí, ¿no? Entonces, cuando compartí el evangelista acerca de Santa Cruz, cómo iniciamos desde el cuarto anillo, ¿no? Que yo llegué ahí, la primera iglesia, en el año 2001. Entonces, y él contaba, ¿no? Y yo lo vivía, porque mi corazón estaba difícil hasta entonces, ¿no? Entonces, pero cuando escuchaba, yo estaba viviendo toda la etapa de mi vida que llegué a la iglesia. Ay, Señor, decía yo, ¿no? Porque es cierto, ¿no? Tanto tiempo me has guardado hasta ahora. Es cierto lo que dice el evangelista. Yo no sabré, ¿no? De quién habla, de qué habla, de qué etapa, qué pasaba en ese tiempo. Yo lo estaba viviendo, ¿no? Entonces, me daba mucha fuerza y ánimo en mi corazón. Y más todavía escuchando esta palabra, ¿no? Y cuando decía de Jacob, cómo él preparaba, ¿no? Regalos ante su hermano cuando estaba volviendo con ser que había trabajado 27 años y tenía toda esa riqueza. No es que él quería regalárselo a Esaú, simplemente por su miedo y desconfianza de la promesa de Dios, de la voluntad de Dios. Él sí o sí tenía que volver de donde había salido, ¿cierto? Entonces, ay, Señor, ¿yo dónde estoy? ¿Cómo estoy? Tanta desconfianza tengo de ti, de tu voluntad. ¿Qué pasa conmigo así? ¿No? Entonces, a veces desconozco algunas etapas de mi vida de creencia, ¿no? Entonces, por eso es que hay la iglesia, por eso hay culto, para escuchar la palabra, ¿no? Entonces, así yo me gozaba, ¿no? Anoche, tanta obra de Dios que he visto en toda mi vida. Y el Señor nunca me había llamado a mí, jamás me llamó por tener buena condición ni nada de eso, ¿verdad? Simplemente me llamó para su voluntad, me dio la vida eterna, la salvación, y mi familia hermosa que tengo también, dos hijos, ¿no? Que también son siervos de Dios. Me imagino que Dios tiene también su plan y su voluntad con ellos también. Yo soy feliz con mi esposo y mis hijos, que yo lo tuve solo en la iglesia. No he tenido aparte, ¿no? Entonces, si no era por el evangelio, yo no tendría esa hermosa familia, no estaría aquí tampoco, ¿no? Por eso agradezco a Dios, ¿no? Como aquí dice, ¿no? Que sabemos que Él nos oye en cualquiera cosa que pidamos, sabemos que tenemos las peticiones que le hayamos hecho, ¿no? Si conecto con la voluntad de Dios, ¿qué problema así, no? Intervención es necesario en mi vida, porque yo siempre me equivoco, siempre fallo, siempre confío en mí mismo, entonces, es normal, ¿no? La intervención que tengo que recibir en mi vida para crecer, ¿no? Hoy una hermana me llamaba, ¿no? De otra ciudad, me transmitía su alegría, su corazón, ¿no? Ella. Entonces, Yo ya adiviné qué es, ¿no? Entonces, sí, dice, ¿no? Entonces yo digo, solo realmente es solo por la cobertura de la iglesia, ¿no? No importa cómo seamos, quién seamos, pero si nosotros permanecemos en la voluntad de Dios, todas las cosas están ahí adentro, así. Entonces me daba alegría también mi vida, ¿no? Porque yo también llegué muy joven a la iglesia y la iglesia hizo mi vida, ¿no? Mi familia. Y hasta ahora el Señor me guarda y me permite su gracia, ¿no? En su iglesia. Eso es lo que quiero agradecer a Dios, ¿no, hermanos? Muchas gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más esta noche quiere compartir su testimonio? Y por la gracia de Dios nos permite la visita del pastor de Corea. ¿Sí? Eso va a ayudar mucho a nuestra vida. Amén. Por eso, con todo el corazón, podemos preparar, unir nuestro corazón y pensar, ¿no? Como para el evangelio, así. Si los hermanos todavía no tienen conocimiento, consulten a los guías de zona, también a oficina. Amén. De verdad, ¿no? Cada vez que Dios nos permite un evento, siempre vemos, ¿no? Vemos cómo Dios nos ayuda, cómo Dios nos enseña a trabajar en este camino. Muchas veces pensando yo también en mi corazón, a veces, ¿no? Recientemente teníamos reuniones y de verdad, ¿no? Nosotros vamos a las reuniones, pero hay muchas cosas que se organizan, se preparan, pero a veces, humanamente pienso que a veces ni yo entiendo así, ¿no? En ese sentido. Por eso también yo quiero pedir, ¿no?, a todos ustedes que puedan orar, ¿sí? Para que Dios me dé también a mí su gracia. Y también por ustedes, hermanos, unos con otros. Amén. Oremos juntos, ¿sí? Esta noche también es una noche muy especial, porque Dios a través de su siervo va a hablar a nuestro corazón. ¿Sí, hermanos? Entonces, a través de la palabra, nuestro corazón va a recibir la esperanza. Amén, hermanos. Entonces, ahora vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Entonces, juntos vamos a cantar las alabanzas del coro Nueva Alegría. Amén, hermanos. Ellos van a cantar dos alabanzas, el himno número 107, Inescrutables riquezas, y el himno número 94, Tierra de la Palestina. Si los hermanos no han traído sus himnarios, no hay problema. Sí, hermanos, se va a proyectar la letra y todos juntos podemos cantar. Sí, es muy importante abrir nuestro corazón para el tiempo de la palabra. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Sí, muchas gracias. Antes de invitar a Pastor Andrés Lim, vamos a ver el video promocional de CLF Houston y México. En México se va a realizar el CLF del 28 al 31 de marzo y en Houston del 1 al 4 de abril. Adelante con el video, por favor. Celebremos juntos la Pascua. Misión Buenas Nuevas extiende una invitación al retiro latinoamericano con el pastor Ock Soo Park. Se llevará a cabo del 28 al 31 de marzo en la Universidad Justo Sierra 100 Metros. Podrás disfrutar de las presentaciones del galardonado Coro y Orquesta Gracias. Para mayor información, contáctanos al teléfono o correo que aparece en pantalla. Ven y descubre la felicidad y el descanso en este retiro latinoamericano. Únete a este tiempo colmado de la palabra de Dios. Sí, muchas gracias, hermanos. ¿Les gustó el video? Amén. Inscríbanse, hermanos. Adelante, pastor. Vamos a invitar a pastor Andrés Lim. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Kamisakisipktas, hermanonaka, hermananaka. Char wakiyaskaraktanpi. Pastora purisinkarakini, pastor Chuy satawa. Jumanaka arunt'apxtat purinipxarakipï akar evangelistanakar visitaskstu. Waljanirakipi, walja irnaqirinaka purisinkaraki. Caranavi puriniti janiraw, Arumanti purisinkan, Chulumani purinxiwa, Orurot purinxaraki, Santa Cruz uksat purisinkaraki, uka Santa Cruz marka utjaskarakinipi mä evento. Cárcel tuqina conferencia ukaraki utjaskani. Arumasti culturakinipi Santa Cruz markan. Ukatpi aka La Paz markar jutaskarakina. Ukhamaraki wakiyaskañän jiwasanaka taqpachani. Aruntasiptata janicha. Tarde puriniptancha. Lunesat purisinipkarak chikatanakax. Ukatpi wakiyasiskarakiwa uka cultonakax. Chast uñxatañäniw qillqatana, payïr Samuel ukana. Jalja kimsïri t'aqa 22, 30kama. Kamsisa, katupxtati, ullarapxañäni. Joab chachampi Davidan arkirinakapampisti uka urasaw purinisipkarakïna pampa tuqita, kuntix uñisirinakapat aparanipkatayna uka. Ukanakasti walpunwa apanipxatayna. Abnerasti janirakiwa Davidampi chika Hebronanxanti, jan ukasti jupaxa k'uchikiw sarxatayna Davidan khitanukutaxa. Joab chachasti taqi ejercitopampi purisinsti yatiyapxarakïnwa. Ner jaqin yuqapa, Abnerap reyip jikisitapa ukatsti sarxataparaki, reyin khitanukxataxa, ukanak ist'asinsti Joab jaqisti reyir uñjiriw saräna ukat sarakïnwa: Jach'a a rey, kunarak jumasti lurtasti? Abnerap uka jach'a reyiru uñjirirakis jutayatanxa. Ukatsti jach'a reyi khitinukxatayna. Jach'a reyisti janiwa yatkiti Ner jaqin Abner yuqapax reyin sallqiri, ukhamaraki uñaqiri jutatapsti. Ukhamarakiwa taqi kuntix jach'a reyix lurki taqi ukanaka sasa. Joab jaqisti Davidampi parlaña tukuyxapxäna, mistusipkarakïnwa mayni khitana khitatayna Abner jaqiru. Taqinirakiwa jan Davidar yatiyasa uka khitinakatix sira siski uka, ukhama puchu chiqpacha uk kutt'ayapxäna, kunapachatix Abnera Hebronar purinïna ukapacha. Joab jaqix mistuña punkut qhur irpäna, jupa sapakiwa parlarakïna. Ukatwa purxasinxa. Ukanwa purkäna, ukatwa Joab ukhamaraki Abisai jaqimpisti Abnerarux jiwayapxänwa, jirana Abnerar uka panini jilaparu, Gabaw chiqan jiwayap layku. Ukatsti Davidax Joab jaqimpiru ukhamaraki khitinakatix jupampi chiqapkäna ukanakarusti sarakïnwa: Jichhax isinakam ch'iyarayasipxam, ukatsti akch'amqa isinakampi ist'asipxarakim, Abneramp jiwatapatsti luqtasipxarakim sasa. David reyisti Abnerar imañataki, ukatsti Abnerarux Hebronaru imayapxäna, uka reyixa wali jach'at wararisa jach'a Abneran sepulturaparu jakana taqi jaqinakasa uka kipkakirakiw jachapxäna. Na uka mistuskarakiyätpi. Wali trancadirachixa Alto markasaña. Ch'amapi ukar makataña jutañasa. Miércoles hermanonaka uksa tuqit jutaskarakix. Ukhamarakiwa Tatituwa jiwasar imaskstu. Ukhampi ch'arma culto de miércoles ukaskarakixaya. Tatitun arup ist'iri jutapxaraktan. Taqpachan urapxarakiñän jiwasanaka. Taqi maynixay wali jumanakax taqi kun necesitaptänicha. Ukhamaraki jiwasax Tatitut maysisa. Tatitu ist'askarakstupi. Uka pastor uka Africaxa, ukawa. Jupar ist'askasasti. Uka pastor tuqisti uka mä misionero saskarakiyätna juparu. Ukatpi pastorar saskarakïna. Taqinirakipi uka sarasipkani. Nax katuqt qhispiyasiñ Tatituta. Uka hermanosti, uka jupax invitaskarakïnpi uka hermanor. Kunjams jupanakax uka invitación katuqaskasaxa. Ukampi mantaskarakïn, uka monte, uka silwa tuqir mantaskarakïn. Ukar mantaskasasti, jupanakax sarnaqaskakïnpi, janiw uñjtkarakiti. Uka mantaskasasti, mä marka utjaskarakïn ukan. Uka mä hermanopi katuqaskarakini, uka misioneroru katuqaskarakini. Juma misionero jutta, ukataq jayat juttasti sarakïnpi. Uka misionero jupax Tatitun arup qhanañchaskarakïna. Wal jaqirakipi ist'askarakïnxa. Wal kusisirakïn uka hermano. Nan puebloxan uka Tatitun arupax mantanirakiw sasa. Khitinakatix ukan jakkixa jupanakampi uka taqpach markarakipi ist'asksa jupa wal kusisiskarakïna. Uka misionero uñtasasti, uka África marka wali calorarakipi, jupanaka Tatitun arup qhanañchaskarakïna. Uka misionerosti, kun jupax lurañ munanipi uk jupax puyrkarakïnti. Umakpi jupar waxt'apxarakitayna. Misionero. Janiw kunanïktsna aka umak jumar waxt'irismax sas, jupar saskarakïna. Uka hermanosti warminirakipi. Warmipasti, ukat jupax saskarakïn. Nax warministxay. Uñtjarakiwa. Utaxana. Walja wallpa utj sasa. Na q'al wallpanak manq'antxapxarakta saskarakïnpi. Uka patioxansti. Uka wallpa janinankit sasa. Khitinkis. Warmixankiw sasa. Yattati uma misionero, uka papay, uka quqanakasti. Walja quqanak ukan utjki ukaxa. Jani kuna papayas kunustit ukanankarak sas jupax saskara. Jupa kun lurañ munana. Ukat uk ist'asasti misionerox kamsänsa. Jumankiti sas. Uka papayas, walja, uka papayanak khitinksa, jumankarakchixay sas. Jupax sarakipi uka hermanoxa. Kamsänsa jupaxa, uka wallpa sarnaqaskixa, uka pationxa, janiw nankiti. Warmixankiw sas. Janiw nax jumar waxtkirismat uka warmixankiw sas. Nar disculpt'itay sas. Uka misionero saskarakïna. Jupa, ukat uka jupax visit'asasti, uka puebloruxa. Warmipampi parlaskarakïna. Uka warmipa taqi kunpin ist'askarakïnpi. Kamsänsa jupax. Wali jan mayjaraksa sas. Taqi kunatiw yanaka utji warmipanxa, jupamkarakchixay sas. Mä casaratanaka mayakïchixay sas. Uka warmipan wallpapax jupankaraki, papayapas jupankaraki. Ukat uka hermanox kamsaskän supar, janiw na pobreta. Warmixa qamiriw nax pobrekït sasa jupax saskarakïna. Jupa walja cosasanakaniw sasa. Ukpi uka misioneron warmipa ist'askarakïna. Jupa kamsaraki. Khitiraw ukham jakaspas sasa. Ukham jani warmipäkpachatix, ukhamaki jakapxi. Jupan walja yänakaniw, ukat jupan jani kunapas utjkitixa. Warmipax wali sum jakix, jupax jan pobrenak sakixä sasa. Kunjamaraw ukham jakapxaspas sasa. Ukhampi jupax saskarakïna. Kunats ukham jakiya. Matrimoniojama. Uka horasa uka misionerax saskarakïna. Jupax misionero uka África wal jupar sapxarakïna. Kunats wali calor apani, uka pobres ukham purin sasa. Kamsanas uka misionero chumpa. Taqikuna jan waliw sasa. Jani jupax sum jakañ puyirkarakïnti uka África markana. Uka markar, ukar mä hermano invitaskän, jupanaka visitasipkarakïna. Ukax kamsaskänsa. Aka taq wallpanaka, akan jalnaqaska gallonaka sasa. Jani nankit sasa. Na mä jiwayañ munt ukat jumar waxt'añ munsma, janiw puyrkarakt sasa. Jan uka kuna caldo de pollo jumar churañaskiñatakis janiw puyrkt sasa. Warmix jankchixay, janiw na puyrkstix sasa. Uka misionero jupax saskarakïna. Ukhamarak. Uka iglesia manqhansa. Janipiwa nax puyrkayät sasa, kunayman quejasikirakïna. Kunats nar akar apanit sasa, África markar wali pobrechixay, caloraraki, ni kunas utjkit sasa, jupax quejasiskarakïna. Janiw na sum parlañ puyrkti. Jupanaka predicañataki jupa, uka necesitarakipi, utjarakïnpi, uka diccionarionak jupa aparakïna. Akan, kunatsa akham jupanaka ak parlapx sasa, taqikunat jupa quejasina. Chachapar uñtasa kunamas. Kawjarus mantas munticha jupax predicaskakïnpi. Wali Tatitunar irpit sasa. Walja jaqirakiw ist evangelio sasa. Na yuspagar Tatitur sasa. Ukham ist'asasti, o misionero ist'asasti, jupa wal quejasirakïna. Kunats nar apanit akar sasa. Nax sufrikstxay sasa. Uka pueblosti mantaskasa. Kunjams uka jan jakaskänxa. Kunjams jakaskänxa. Warmipa taqi kunaniw. Janipi chachapa kunanïkaraksa. Matrimoniop sasa. Warmixaw sasa. Kunjamar warmipa ukhamäspasti sasa. Jani matrimoniokiti. Ukat misionero ist'askarakïna. Tatitu akar apasinkarak sasa. Ukham nar aka matrimonio uñacht'ayañ munitux. Jupanaka janipi juntjkkarakitix. Jan purkit kun jat aptañsa uka. Janiw jupa aptañ puyrkiti. Jupax chachapan ch'amapin jupax necesitarakixa. Jupanaka ukhama jaljaskas payarusti, kunjams jupax yanapanix chachaparux. Ukat misionero saskarakïna. Nar uñacht'ayit uka matrimonio. Kunats nar uñacht'ayitux sasiw. Na ukhamarak jakaskta. Na ukat chachaxar uka lagurar apanchi, ukat nax quejasiskarakta, janiw calor utji, janiw yaksiyatki, wichu utjaraki, kunas utjkit sasa. Chachapasti, Tatitun chuymapanik wali kusisitaw jupax jakaskarakïna. Ukhamarakïna jakaskayät. Ukatwa, ukat nax sufrirakt sisiwa. Ukat jupa chuymap cambiaskarakïnpi, uk uñjas kunjamti uka matrimonio sarnaqaskän uka. Chachaxa saran kuna sararakïna. Ukatak Señor q'ipt'atas sara, ukham yatiqaskäna. Na pachparaki na yatiqarakipï sasa. Ukhampi chuyma cambiasiskarakïna. Ukan trabajiskarakïna. Uka África markan, uka norte jupanaka mayakix uka. Ukhamaraki hermanonaka. Jiwasanakaxa mä chuymakïñänixa, Tatitun chuyma, Tatitupi trabajirakïna. Taqi kuns wali sumäniwa. Kunjams Tatitu trabaji. Janjamaki, jach'ajamakit jumanakataki. Kunatix mä chuymakïtan Tatitumpixa, kunjams trabaji. Wali, wali jach'a. Wali jach'a, uskita. Wali jach'axaya. Jani ukham jakasmata. Ukhamaxay hermanonaka. Ukhamaxay mayakïptaxa. Tatitu trabajirakïn jumanaka. Hebreos qillqata thaqtapxam. Uka Hebreos libro qillqata thaqtapxam. Kimsiri. Kamsis Tatitun arupa. Ukatpï kamisatix qullan ajayuxa qillqatapax sixa. Jichhürutix jumanakax ist'apxäta, kuntix Diosax siski uka. Kuntix jumar sapktam Tatitu uk ist'apxätaxa. Jan q'ala chuymampixa khaya Diosa contra tukurakxamti, jupanakasti wasar Diosar kulirayapxäna. Ukanwa kax nayra nayarux kulirayapxitu, 40 mara naya uñjapchin ukasa. Kamsis, kunarsti ist'ixa, kunarsti ist'i. Tatitun arupa, qullan ajayupa. Ukhamaxay hermanonaka. Khitis uka Israel mar jupanakar irpaskänxa. Khitis irpaskän, Satanasati jan ukax khitisa. Tatitu jupanakar. Tatitu apsu. Jani jupanakax uka Egiptot markat mistuñ pinsapkänti. Moisés tuqirakipï mistupxarakïn uka desierto mark uksanjama. Mä uraq jupanakar churañatak wali suma taqi kun niki uka. Janipï jupanaka uñja, kunjamas uka uraqi jani jupanaka uñjkarakïnti. Jupanakaxa, uka Egipto uksanpï, jupanaka esclavosipkarakïn. Ukat apsuniway Tatituxa, uka desiertonjam jupa apaskarakïn. Mati jichhür ist'ataxa, Tatituna qullan ajayupa. Kunsa lurañamax. Jani jumanakax q'ala chuymanipxamti. Pueblo Israel ukasti, Tatitupï irpaskarakïn. Jupanaka kulirasipxi. Kunatsa, akana desiertor apanit janiw umas utjiti kunasa. Taqi kun. Jupanakapï. Kunatsa jupanakax ukham chuymap jist'antapxixa. Qalarayasipxi, kunatsa. Kunatsa. Uka desierton jani kunas utjkiti. Jani uma utjkiti. Jani manq'a utjkiti. Wali calorarakiw. Jani kuna utjkiti, ukat kulirasipxän. Chuymapanaka ukat wal kamsiski Tatitun arupa. Aka 40 mara uman utjiti. Ni manq'as utjiti. Tatitusti. Jupat irpi janich irpix. Churit janich churi. Taqi kun Tatitu churan. Churipï, juparux imapxarakiw. Uñacht'ayaskarakïnpï. Jupanakasti. Kunatixa. Tatitun uka Moisés tuqirakiwa. Jupanakasti Tatituraki uksar uñkutapxän. Ukanpï, jani jupanakax mantañ puyripkänti. Uka marka, uka Canaán markarux jani ni taqatañs puyripkänti. Akan saskari, jumatix ist'ataxa, jichhüru. Kun ist'am sisa. Kun ist'am sisa. Tatitun arupa. Qullan ajayupa. Jan chuymam jumax qalarayasimti. Tatit jumaru irpaskaraktam. Kipkakirakipi uka pueblos. Kawkharus irpaski? Kawkharus irpi? Iglesia La Paz surta irpasinki? Uka uraq Canaán uksaru irpaski. Wali uka uraqin wali taqikuna utjarakin. Janini ukan trabajañas kunas utjiti. Taqikuna luratäxaraki. Jupanaka disfrutapxañapakïnwa. Tatitun kuntix jupanakam luray munki uka. Janipi ukhamäkarakiti. Uka pueblo Israelax kamachisa. Kunanstixa uk uñjasaxa, pacha jupanak ist'antapxaraki. Ukatpi jupanak chumpa sqalararakïnpi. Ukhampachas Tatitu jupanakar irpaskakirakiwa. Uka Canaán markaru. Jupanakasti kuns jupanakax, kuntix jan walt'äwikakpi jupanakax uñjarakïn. Jichhasti kipkakiraki jiwasanakar irpaskistu. Jichhakam Tatitu irpaskitu, jan walt'äwinaks utjchi. Kunjams Tatitu solución uka, uka desierto. Jani utjkit umas kunas. Jani jupanakamki. Jupanikit umaniki. Umapxipi. Tatitu taqi kun ukakiya. Jupanaka, Tatitu chur jupanakaru. Ni manq'at, janit manq'atäpkänxa. Manq'apxipi. Manq'apxi, kunjamas manq'apxi. Jupanakas vomitañkamapi manq'apxarakixa. Desiertoni kunas utjiti. Jupanaka manq'apxarakïnwa. Akham isi utjarakiti, jani kunas utjiti. Jupanakasti, jupanaka q'alanchukit sarnaqäna. Pusitun mararaki, jupanaka uksa. Pusitun mara. Janit kunas utjiti, Tatituy churarakïna. Thayanti, jupanakar imarakïna Tatitu. Ukatsti, uka pueblo de Israel, kuns jupanaka uñjapxänxa. Kunati jan walt'añaki ukaki. Jupanak pachpa. Jupanak jan walt'a ukakpi uñjaraki. Ukat jupanakas quejasipxarakïna. Akham, akham Tatitux. Janiw walïkit sasa. Kamsis Tatituxa. Janiw walïpktati siwa. Jumanakax janiw walïpktati. Pusitun mara. Taqi kun umar, taqi kun churaspa. Kunats jumax nar iyawsta. Kunats uka jan walt'äw uñch'ukiskakta. Ukat jupax jiwarayrakïn taqi kun. Jichhürusti. Ist'am sixaya. Ist'am siwa. Tatitun arup. Tatitun arup. Uk qullana jayun arup ist'apxam. Jupaw jiwasanakar irpaskaraksta. Jan jumanakax jan chuymapx jumanak ist'antapxamti. Jan walt'äwinas utjchi. Tatitu jumanakar irpasipkaraktam. Jupapi taqi kun resolverakïn. Jupaw kuns imaskarakïn. Jupaw churaskaraksin. Kawkharus mantañäni. Kawkharus mantañäni. Uka Canaán markaru mantañäni. Kuna uraqis ukanxa. Jumanaka uñjaptati uka agricultor kunjams jupanaka trabajapxixa. Uka yungasan kunjams trabajapxi. Uka mayj intento. Ukaru makhatsin. Ancianokas makhataskaraki. Ukat jupanaka phatsuski, nakantayaskasa, ukhamanaka jupanaka walpi trabajapxarakixa. Kawkharus uka Canaán mar jupanaka trabajañ necesititi. Kunjams trabajapxi. Jan zapatoni. Ukham sarnaqapxi jupanaka jan wiskhuniki. Taqi kunxa yapuchataxchi. Kuns lurañasa, maquinamp jupanaka lurapxi. Kamsista uka Canaán uraqinxa. Janiw kuns lura. Kunas ukan jalaskarakiwa leche, miel uka. Uka uraqina. Tatitu uka uraq jiwasatak wakichaskaraki. Jupanaka, uka Israel markam jan jumanakax chuymamanak qalarayasipxamti, jan jupanakax uka uraq uñjañ puyripkarakti, uka desiertonkirasipxarakini. Uka frentenkaskarakini. Jupa jak'ankasipkäna. Jupanakakirasipxa. Ukat picha jumanakaxa ist'apxama. Tatitun qullan ajayup ist'apxama. Kunslan lurañamakixa. Jan jumanaka qalarapxamti. Kunaymana inas utjchi. Kunas jan walïkchiti. Janjama walïkiti. Tatitu nar irpaskitu. Nar suma uraqiru irpitani. Uka Canaán markaru. Ukham parlt'ani jiwasanaka. Uka misionerjama. Jupa mä pueblor invitatäskarakini. Uka chachasti. Kunjams jupaxakiya. Separat jakaski uka invitkän mä hermanoka. Kunati chachankan, ukaxa, kunatix warminkan, warminkakirakïnpi. Ukham jaljtataki jakapxäna. O taqi kun papay gallo, taqi kunanichisa. Ni mä wallpanïkisa, ni ch'uqinïkis, ni papani kunasti, manq'at awtkata, kunjamas ukpax matrimoniospxa. Uka misionera jupax uñjañ puyrirakïnpi. Mä espejjama, nayjamapi, nä kipkajarakit, walkijasiyata, narkuna. Nar ukham taqi kun churita. Chuymaxa, janipi aka kun jan walt'äwik uñch'ukiskarakta. Kunasti kamixa. Mä chuymaki Tatitun katuqaskasa, Tatitun chuymampa. Ukat cambiasasti, jan walikchisa, wali kusisitäskarakina. Ukatpi chachapar. Kuna idiomach, kunach, jupax Tatitun arup qhanañchaskasa, jupax kusisirakïnpi. Nayrjasti. Uñjasasa, ist'askasasti, jupax kulirasirakïnpi. Chasti, chachapar compañasaskasasti, wali kusisirakïnpi. Ukhamarak hermano, Tatitu jiwasanakar irpaskarakstu. Tatitu arup tuqiw jiwasanakar irpstu. Satanás, kunjams jiwasar irpstux Satanasax. Satanasax. Uka pensamiento tuqinakirakipi jiwasar irpaskstu. Jani uñjkaraktani. Janipi uñjañjamakiti. Uka pensamiento tuqipi apaskaraki. Manak entiendiptati. Kunaw jumanakar irpaptama. Uka pensamientos tuqipi. Khititix jupa maspach confiaskixa. Kunjama jupa q'alpi destruiraki. Tatitu kunjams jiwasanakar irpstuxa. Kuna tuqis Tatitu arup tuqirakiwa. Ukatpi ch'arma ullaraskaraktanwa, uka Samuel qillqata, uka Abner ukarakipi mistuskaraki. Kunasti jiwxänxa, Saúl jiwxixa, uka filisteo ukan jiwaskarakïna. Uka jupampi chikarakiwa wawapanaka jiwarakïna. Saúl jiwxän ukhasti, David ukaxa, uka David jiskt'arakïnpi, Tatitu, Tatitu, kuns luräxa. Kawksarus saraxa, uka Hebrón uksar. Kawksaru, uka Hebrón uksar saram. Puriskasasti, uka tribu de Judá uka puriskarakïna. Puriskasasti, uñjapxarakïna. Kunjamti Tatitux jumaw reyïñamax sasa. Uka Judá chachanaka juparux, juparu, uka rey uchataska, kun reyka, rey kawkhansa. Uka tribu de Judá iski uksankakirakïnpi, jupanakax yaptapxän, jupan kunjamtix churapkstu ukhama. Ukanpi jupax chillpt'atarakïna. Uka David, uka rey de Judá, ukaraki markankarakïnpi. Uka jiwxän, uka rey de Israel, uka Saúl, uka jiwxän ukasti, uka generaljamarakïna. Uka ejército Saúl ukankarakïna. Abner uka general, Abner satarakïnpi. Kunasti uka rey Saúl uka Israelinkänxa, Abner ukax general uka ejércitonkarakïnpi. Taqi kun soldadonak jupanakax wali ch'amanirakïnpi jupax. Uka rey Saúl uka jupapi irnaqaskarakïn uka pä Israel markan, pä generalarakïnpi uka ejércitona. Jupa wali ch'amani uka Saúl jiwx ukatsti, uka Abner ukax. Jupanakaw uka ejército katuntasasti, jupa wali ch'amanirakïnpi. Ukanu, uka Saúl uka janir jiwki uka. Uka Isboset satänpi. Uka Isboset satarakïn. Jupar, jupa aparakïn. Uka rey Israel ukan aptarakïn. Uka Isboset satarakipi rey Israel ukarakïn. Taqpach uka Israel markan. Pä markarurak jalktaskarakïn. Uka Hebrón uksan, uka tribu de Judá ukan David ukaraki, ukarakipi chimputän. Uka general, uka general de ejército Abner ukasti. Uka Saúl uka, uka Isbosetski uka apxaruwasasti. Uka reychin, uka taqpach Israel. Pä markaxarakïnpi. Ukhama entiendiptati. Uka pä markaxan. Sumtapasanichum. Jisk'aki pä markacha. Sumta jupanakax apasi. Jani sum apasipkarakit. Nawasipxixaya, enemigopxi. Ukat general, uka ejército, uka kamsatasa. Yaqhipa inas p'iqisutsas. Ukat kun sus parli ukatsti. Uka historia parlasksas. Uka general ejército, Isboset, Abner. General ima, kun Joab satarakïnpi. Joab uñt'aptati. Ist'aptan jawal kutixa. Uka pä familiaparaki David ukan. Jupan warmimpasti, uka David kullakaparakïn, jupanaka familiapxarakpi, Joab ukapax sobrinoparakïnpi Daviduna. Ukatupi David kunans jupan iskapaskarakïnpi uka rey Saúl, ukat Joab ukax, jupax sobrinoparakïn, jupanaka juntupi sarnaqapxarakïn. Ukat jupas yanapaskasasti, uka generales. Joabskixa pä generalanpi. Mä uru juntasipxar soldadonak. Jupanaka guerrapi lurapxarakïn walipi. Abner uka wali ch'amanirakipi. Pä generalarakipi uka taqpach Israel markana. Uka mä tribu Judá ukakipi jupa generalax. Uka Abner wali poderosorakipi. Ña nuwasiñan sas uka guerrapxarakïna. Abner jupax atipaw sixaya. Atipiti uka Abneraxa. Joab uka atipaskarakïni. Ukat iskapxarakïnpi uka Abneraxa. Uka guerransti. Uka jilapanaka ukankaskarak Joab uka khitinakansa. Asai. Mayniristi. Payïr qillqatana Samuel, jalja 2. Ukampis Ner jaqis yuqap Abner chachan. Jupan jach'a jiliri uka Isboset Saúl reyin yuqaparu kimsa jilani jupax. Uka Abner, uka iskapaskarakïnpi uka Abnerax. Kimsa jilarakiwa, Joab, Asai, Asay, uka ligero sixaya. Wali jalt sixaya. Jupa na alcanzaritsas. Uka Abner ukar. Uka Abner kawallumpi jalaskarakïn. Khitis jupan qhipapat saraskarakïn. Jupa ratuki, ratuki jaltaskarakïn. Ukat Abner uñtaskan qhip, khitis jupar arkaskänxa. Asahel ukaxaya. Ukat uka Abner uka panipï jik'ankchixa. Uka cuchillump uka Abner ukax pax sararakipï. Asahel, kunats nar arkanista. Kawkïrisa jumax katumsas, apamsas. Ukasa ist'iti, Asahel kamsis, jupax jiwayañpï munix. Uka enemigoparuw jiwayañmarakix. Arkaskakïnwa, ukat Abnerax saskarakïnwa. Wasitat Abnerax saskakïnwa, jan juk'ampi arknaqistati, jan ukatsti uraqiruw jaqnuqäma, ukatsti kuna ajanumpiraki Joab jilamarusti uñchtätasti sasa. Kunjämtix Asahel jaqix jan antutañ munkänxa, Abneraxa purakapat lanza tapampi chuquntäna. Qhipaxaru jusunkama uka Asahel jaqix ukhamarapix jiwatax uñjasi taqi khitinakatix uka chiqaru purinipkäna, ukanakax kawkhantix Asahelax jiwkäna, ukanakasti sayt'asina jupar uñjapxarakit kamsän jupax Abnerax. Kunas nar arkasinipkakista sasa. Jumanakax nar kunats arknaqapxista sasa. Asahel janiw jupax munkänti. Jupax jalaskasa. Ya uka lanzampi pasilakpi jupar jiwayarakïna. Kunatsa jupan jiwañ munkäna. Jupa yatirakïnpi. Nayaxa generalastxa, ejércitonxa, uka Israel markanxa. Tatitux ajllisiwa Israel taki reyñapatakix David uka Abnerasti mä uruxa sarna. Pach David uru sararakïn. Jupax ukaruru presentasin saraki. Kunartix jupax jikxatarakïnwa khitirusa. Joab ukaruruk jikxatana, uka generalachxay David ukana. Jikisini jupampixa. Uka Saúl tuqin, jupa generalänwa Israel, Abner uka. David uka Saúl ukampi jupar jiwayañ munän, arknaqänwa David urux. Khitis jupampis, uka Joab jupampikis, uka juntukipxa, jupanaka uñt'apxarakiya, jupanaka juntukipxarakïnpi, uka rey Saúl uksana, David tuqinsa, jupanaka uñt'atarakïnpi. Abner yatirakïna, uka Asahel jiwaya ukaxa, kuna uka Joab jupa nayraqatarux na kamacharakist Asahel. Abnerax uka jiwayaskarakïn. Jiwarakïn, uka Asahel uka jiwaskarakïn. Ukatsti, uka tukuyxasasti, uka nuwasiña tukuyarakïn, uka pä general tuqit. Kirasxapxarakïnwa, ukhamakixa. Pachtatpi, pä rey wachtat Judanxa, David, Israelinsti, Uka Isboset ukaraki. Ukaraki apnaqaskaraki, kamachaskarakïnsa. Uka Isboset jupax mä uru. Jupax yatxasin kuns, jupax yatirakïn general Abner uka. Jupax katuqarakïn. Uka Saúl uka concubinap jupax ukan pïxarakïn, ukham Isboset ukax kulirasirakïna. Kunats suma, kunats tataxan concubinapampit sasa kulirasirakïn. Abnera khitisa. Kunastix uka Saúl uka jiwxän ukaxa. David jupax sartarakïn. Uka Judá uksat sartarakïna. Uka rey Israelina Abnerasti. Uka Isboset. Ukham, uka taqpach ch'amampi paqtarakïn. Ukatpi salvadorsinat ukhamaspati. Jichhasti reyix chiqa Israel markanx kamsaskis jupax. Kulirasiraki, uka Abner tuqpi kulirasiskarakix. Uka concubin tuq, uka awkipan concubinapa. Ukat kulirasirakïn. Ña anutti, nar ukat tuqista, kunat suma parli. Abneras, jupa traición. Uka Isboset ukaru jupa traición. Kuns lurxäna. Jichhürusti. Taqpach Israel marka. Nä kawkharu apasisa. David uksaru apax. Uka nuwasxapxarakïnpi. Uka rey de Israel. Isbosetskixa. Uka general. Jupanaka ch'axwarakïna. Uka Abner jupa ch'amanin, uka Isboset. Isboset uka reyiranpi, pero jani jupa ch'amanïkarakïnti. Abnerasti kulirasïnwa, ukat jupax saskarakïnwa. Jichhürusti, taqpach Israel markwa nä apäw sasa. David uksaru apax. Ukat Abner David tuqir purirakïna. David kamachansa katuqarakïnpi. Abner, ist'asasa. Taqpach Israel apanin siw. Natak. Ukat jupax reyixarakïn Israelin sasa. Ukampi Abnerax, Abnera uk saskarakïn, ukat Davidax ya sas katuqaskarakïn. Paniniw parlasipkarakïn. Ukat parlxasasti, jupanakax convencipxarakïnwa, taqpach pueblo Israelis. Nä jumaru intirikam David sas. Jumay reyïm sas, Israel markan sas. Ukat mayakïniw sas. Ukat David ukax kusirakïnpi. Mayakïchiñäni, kamachiñänis. Pä rein mayakïxaniw sas. Mä markakïñapa sas. Guerrañapa. Walja jaqinaka jiwararakispa. David kamsa. Uka Abner. Jan nuwasisa. Janiw kunsa. Taqpachapani jumar entregamsixa. Kamsanis. Pä kusisirakïnpi. Jilapurachisas. Jan guerrampi mä sapakïniw sas kusisirakïn. Tatitu trabajiskarak sas. Ukat sarxarakïnpi. Guerrat kutxasin uka Joab purinxäna. Purinxasas. Kuns ist'änxa. Joab ist'amcha. Abnera purin. Davidimp parlsas. Inchasasti. Joab ist'asas. Kuns lurtumaxa. Kuns lurtaxa. Khitis Abnera. Khitisa. Generalxa. Jumanaka wal ist'asipkarakta. Uka Isboset uksan. Uka Abnerasti jiwayarakïn. Khitirus jiwayi. Jilapar. Jilap sullkap, sullkiripar. Joab ukax sasa, uka guerrat kutt'anakasasti. Kunat suti, uka Abnerax ut sasa. Kunat sumax, kun sum parlasktax. Jupanakax, ukham ist'asax. Janiw ukhamäkaspati. Kunats jupamp parltax sasa. Uka aptani. Uka jupan parlañ munsas. Mensaje sarka. Jut Abner. Uka David parlaskasasti. Jani juman intint uka Abnerasti. Jumaru kuntix mä lurkta uk uñjañ munixa. David Joab janiw ukhamäkiti. Jupax apanimi mä uka Israel apanirakin mayakïxañäniw sas. Tatitu ist'araski sas. Aka markana sas sawasarakïn jupax. Mayakïñapataki jupa markax mayañapataki sas. Ukham nuwasiñankuxa walja jaqirakiw chispax sas. Uka Abner jupan chuymap cambiaski apaniñ muni, ukatpï mayakïñ muni. Ukat Joab ukasti. Pä aceptañ muni, janich aceptañ muni. Janiw jupax aceptañ munkiti. Jupanaka apanipxarakïnpï, kuanatix, uka Abner ukaru. Uka Abnerasti, Joab, jupanaka jikisiraki. Jupanaka uñt'asi, janich uñt'asi. Uñt'asi, janich uñt'asi. Jupanaka uñt'asirakïnpï. Nayratpacha. Jupanaka wali, uka primaria uksat, jupanaka uñt'aski ukhama. Wali jach'añkam uñjasipta. Wali, jupan enemigo, pero jupanaka kunanisa, wali, jupanaka amigopxarak ukhamaxaya. Jupanaka jikisïnpï. Abnerasti. Jupax kamisaki. Uka Joab uka. Waliki amig sas. Ukham. Kunats Joab cuchillompisti. Jupax jiwayarakïnpï. Ukat Joab jaqisti Davidan parlaña tukuyxasinxa, mistusipxansti mayni khitinaka, uka jupanaka kutjayapxarakïnpï uka jan David uñatkasa. Abner kutt'ankan uka Hebrón uksarusti. Uka punku uksar jupan parlañatakiw saraki. Ukatwa jupax vengasirakïnpï uka muerte Asael uksanxa jilapata, juparu, jupax jiwayarakïnpï uka Abner ukaru. Ukatwa yatxasasti sarakïn jupa. Janiw naxa uk yatkayät nan reinoxasa. Tatit nayraxanti wiñayataki. Kuntixa jupan wilapa uka yuqap uka dineriski ukana. Uka Abner uka Joabampi jikisisti. Jupax kawns mun sän jupax. Nax jupar jiwayaw sas. Jupax jiwayachiw jilaxar, uka Asael ukaru. Chuymapan kunas ukan utjänxa. Uka mensajipï ukankarakïnxa. Ukat jiwayaskarakïna, uka Abneraru. Ukatwa, jupax jiwayarakïnwa, uka Abner chacharu. Ukat pasxän ukasti. Taqpach Israel apaniñ munäna. Jani puyrkänti. Uka jani puyrxiti. Ukatsti David ist'asasti. Tatitu apasinki. Jan nuwasiñataki. Taqpach marka. Ukham ist'askasa. Kunatix Tatitur mä sapakïñäniw sasa. Uka Tatitun templo jupanakax lurañ munarakïna. Wal kusiskän Davidax. Joab khitis jupax. Khitis uka Joab uka. Generalarakiw, Davidun generalap ejército. Marka markanaka. Kawkhankansa. Payas uka ladonkaska. Uka Davidax ukankaskarakïn, jupamp chikapinïnwa. Jupar yanapaskänwa. Taqpach Joab jupampirakïnpin. Jupampïskän Davidumpi juntupin wasipxarakïnwa. nuwasiskasa, jupa guerrankaskasa, taqi kunupan juntupxanpi uka tawitump uka Joab ukampix. Taqpach David, jupa arkanaqaski, kuns luri. Kuns luri. Jiwayiw. Jani jiwaykiti. Kuns luri. Kunati Tatitun urapakpi. David ukhamaraki. Ist'asir, ist'asas pay chuymapax usurakïna. Taqpach Joab jupampi iskan familiar, sobrinoxa chixay sas. Pä uñch'askchixay. Ukham jakaskasasti. Kunas wal sufriyuparu. Joab jupa sufri. Kunasti Absalón. Jupam nuwaskan. Jupa reina apaqarañ munanxa. Ukhamaraki khat jupa nuwaska. Davidux sarakïna. Jupax misericordiañ wawaxat sas. Jan jiwayam sas. Ist'anxa, David uñchumpi ist'anpi. Kamsansa, Joab, pay jiwayarakïn, uka Absalonkan jiwaskarakïn. Kam kipkarakipi generalachxay. Nuwasipxa. David ukham. Juk'ampi wal sufriskarakïn. David sufriskarakïn. Kunats ukham jupax, ukham jakän uka Joabkax. Kunats jupa ukham jakäna. Walja tiempopat Davidumpi iskin, khiti sum uñt'i jupa uñt'a, Joab jupa sum uñt'a. Walja mark, maranak, jupanak jak'ankän. Jupa kuna guerra luraskas. David ursir Joab ukhamara. Jupar sufriyarakïnpi. Ukhamaraki hermano. Ist'askasa. Jani katuqkiti. Jani katuqkiti. Davidut katuqkiti. Chuymap jani katuqkiti. Kunjams jakixa, Davidun jak'apan jakixa. Jupan chuymapampikipi. Janiw jupa katuqkiti. Kulirasi, kulirasi. Malakaraw, malakaraw saraki. Jani chuymapi importkiti. Jani intereskiti. Uka chuyma. Pä lado makaskiwa. Kun chuyma parli. Rey David. Tatitumar aptam sasa. Chuymapasti. Ni may kutis katuqkiti. Tatitun chuymap. Jupa kunjamti munki ukham luri. Ukhamapi. Jupa Joab, jupa sufriyarakïn. Sintix. Jatarakiñana. Romanos qillqat thaqtapxama. Katupxtati Romanos 12, ukhamasti jilatanak, Diosan khuyapayasiñap laykuwa achikt'apxsma, jumanakaxa Diosaruxa jakir ofrenda luqtapxam, Diosa kusisiykiri luqta. Ukawa Diosantakix ajayu tuqi chiqpach Diosar sirviñaxa. Jani may jak'arskit, jumanakar ruwt'asipktama. Kamsiskit, khitis jiwasar ruwt'stu. Jumanakaxa, chuymamanakxa, jumanakxa, mä sacrificiojam luqtapxam Tatitur. Uka kusisiykiri luqta, uka Diosatakix ajayu tuqi chiqpach Diosar sirviñaxa. Kunjamasa. Jani jumanakax uka Levíticon kamsisa. Uka sacrificio holocaustoxaya. Kunsa uka holocauston lurapxi. Mä uka ofrendjampi luqtapxarakix. Jiwayasa uka intestina apsusasti. Ukhamaraki. Taqi kunapsa ukatna khantayxaraki. Kunats ukham ruwt'aski. Jupanaka katuqapxarakipi. Ukham luqtat, ukhamtsi. Ukhama qillqataxaya. Wachtat ullarañäni. Ukhamasti jilatanaka, Diosan khuyapayasiñap layku achikt'apxsmawa, jumanakaxa Diosaru jakir ofrendjamay luqtasipxam, Diosar kusisiykiri luqtata. Ukawa Diosatakixa ajayu tuqi chiqpach Diosar sirviñaxa. Kunjams parltan sacrificio lurkixa, ukampi jupanaka sacrificaskaraki. Kunsti sacrificio. Jani jiwañapay. Jakir sixaya, payir ullarañäni. Janiy jumanakaxa aka pacha saräwinakarjama jakapxamti, jan ukasti amtañanakamanxa machaqat amtasxapxam. Ukhamat jumanakan jakañanakamax sumaxañapataki. Ukhamatwa jumanakaxa Diosar munañapjama yatiyapxam, kunatix askïki, kunatix Diosaru kusisïki, q'umakaraki ukanaka. Taqi kun apsuns nakhantayisixaya. Kunaskirasix. Uka kawjanskirasi, uka sacerdote uksampikirasiraki. Uñjatañäniwa, uka Levítico uksan qillqatana. 7. Yatkasin pantjasiw jucha luranakat luqtasiwi sinti qullanawa, uka tuqinakata yatichañasti ukhamawa. Uka Romano kamsaskisa. Janiw wayañamäkiti, jan ukasti. Kunjamas uka nayra kuns lurapxix. Taqi kun apsxix, ukat nakhantayxaraki. Kunasa, uka janchi kipkirasxarakix. Ukhamaraki kipk munarakix. Uka Romanos qillqatana, payiri. Kamsaskis, janiy jumanakaxa aka pacha saräwinakarjama jakapxamti, jan ukasti amtañanakamanxa machaq amtasxapxam. Ukhama jumanakaxa jakañanakamax sumäpxañapataki. Ukhamatwa jumanakax Diosan munañapxa yatiyapxam. Kunatixa askïki, kunatix Diosaru kusisïki, q'umaraki ukanaka. Kunas Tatitun voluntadapaxa uka lurañarakiwa. Kunas Tatitun chumpaki uka. Yatiskasa katuqañasawa, katuqaskasasti, Tatitusti. Cha kuns munixa, kuns munixa. Janiy jiwktat juma. Cha juma juttawa, kunarasa. Jakasktaxa. Jiwta uka sirutatañ chiruta. Yaqhip jiwata. Agunsata muyrituskix. Aka culto jakaskasa jutaña. Kunas Tatitun voluntadapax. Wali suma q'uma. Ukaw Tatituna voluntadapax. Taqpach jiwasan apsuskasa. Kunati jan wal pensamientonaka. Kunjamti jiwasa jaktan ukanaka. Q'al nakhantayam sixaya. Kuns katuqañama. Tatitun voluntadapa. Tatituna katuqa ukpi, ukaw kusisi. Uka katuqaraki. Amén, hermanos. Amén, hermanos. Ukhamati taqpach hermanonaka. Kunjamti jiwasax uka Abner tuqi. Abnera, Joab ukham. Taq, kuta qawqha timsukanki. Pä sum sirviskana. Pä sumjamaki yanap. Uñt'asamacharaki. Janiw pä katuqkän Tatitun chuyma. Kunjamti pä munki ukhamak jakaraki. Nis walikchi, kunjam inas, jilpayiwchinas. Uka maluka, jan wali jaqsas. Kun David kuns piensaski, mayaki, mä uka marka Israel markaki, mä markakiñapataki. Ukataq uka, janiw walikaspat sas. Abner, taqpach Israel marka, Abnerax apaniñ munarakïn. Davidusti kusisitarakïn. Maya sapakïniw sasa. Ukham utachañansi. Tatitun. Tatitun tiempopansti. Ukanpi, ukan jupanakax q'umachasiraki, uka expiación, uka pecado kusat, jupanakax q'umachatarakiñapan, ofrenda apanipxarakin, ukhampi jupax Tatitun voluntadapat piensaskän Daviduxa. Uka Joab ukasti, uka Davidun piskis, jupa Davidun chuyma katuqit, janich katuq, jani katuqkiti. Kuns jupax piensixa, Abnera malakaraw sasa. Enemigoxaw sasa, jupax jiwaychix, jilaxar jiwaysa. Jupa, jupan chuymaparuki. Juk'ampi sufrir, uka jiwasanaka kipkarakipi. Aka hermanaka culto urutapxi, ist'apxi Tatitun arupa. Culto Tatitur jutapxi. Khitirus katuqi, khitirus katuqix. Kipkarakiw. Taqi kun apsuskas. Jan pensamientoxasti, jan sentimientoxanaka q'al. Kunas voluntad Tatitun. Tatitun kunas chuymapax. Uk katuqaskasa, mayakiñapa Tatitumpi. Tatitusi katuqarakipi. David irnaqaraki. Ukhamaxaya, par bendiciskarak ukhama. Ukhakama jiwasanakax tukuyxstan. Urapxarakiñäni. Tatitu, aka arumasti juman arum ist'apxarakta uka Abner Joab ukhama. Uka Joab jupax, jupa Davidumpi iskarakïnwa sapa wiñayi. Jupasti nuwasiskas uka rey David utaki. Char ist'asasti uka Joabxa. Jupasti janiw jupax katuqkänti Davidun chuymapxa. Jupax kunjamti munkän ukhamaruraki jakäna. Uka Tatitu, uka Abnerasti taqpach pueblo Israel apasinkarakïna Daviduru. Davidux ukham jan nuwasisa, jan kuna khitis jiwañapataki, mä sapakïñapa aka mark sasas, juman voluntadamarjama, jupax aptañ munarakïna temploma. Uka templo manqhansti, walja, uka pueblo Israel ukarakiw ukankañapäna. Ukat jupanakax q'umachasipxaspa sasa. Uka Joab ukas, jupa jani chuymap katuqkänti Davidunxa, jupasti, jupatak kunas, kunati jupa venganzapakan ukakiw, uka Abnerjama, ukat jiwayarakïna, jilaparu jiwchixay sasa. Uka Joabax jupax sarakïnwa. Uka nuwasinkiransa, janipi yaqha enemigo, ukham jupax jiwayañapaw sasa amuyarakïna. Na Abner jilaxarachixay sasa. Jupax jaltarakiwa. Jupax munarakïnwa uka rey David tuqir uksa. Uka Abnerasti jupax jiwayañ munit sasa. Kunats nuwasin sasa. Ukatpï jupax amuyarakïna. Kunas Tatitun voluntadapax. Kunas chuymamax Tatitu. Uka maya sapa chuymañataki katuqaskasa Tatitu. Jumax bendecipxarakitata. Taqi mayniru sapxarakitata. Ukampi, uka Joab ukax sufriyaskarakïnxa. Jupax sin sufriyarakïn uka Davidura. Ukatpï ukham fracasarakïnxa. Jan walt'äwi. Ukhamarak Tatitu jichhärmasti. Jumax katuqapxarakiti aka oración cultoloraki ukat. Taqi kun pensamiento, taqi kun apspxit Tatitu. Jumat katuqasa, kunatix arumäki uka, ukatsti Tatitu jumamp mayaki katuqaskasa, mä bendecipxarakitäta, irnaqarakit jumarakiwa, ukhamaraki jumar mayisipxsma Tatitu, juman arumist'asa, jumax ist'apxista, ukat phuqharakiniw, taqi kunti nanakan ist'apxta churapxarakitäta Tatitu, aka La Paz markan, nanaka mä uraq qalasipkarak Tatitu, nanaka inas uñtapxaraksta jan walt'äwinakaki, jumax jayirpasipkistax Tatitu, aka La Paz markaru. Jumasti, nanaka, jumana uñtasaw sarañ munapxarak, juma yanapapxitäta Tatitu, jumaw churapxarakitäta. Ukat jumar iyawsas tuqi, jumaw yanapapxitäta, purisinkarakiniwa, uka pastor Chuyuka, yanapt'apxitay, aka markan jumax jist'ararakim, uka ministronak wakiyañatak, khitinakatixa mä chuymak sarapxañaxataki. Tatitu, jumax jist'arakïtaw aka Juli markanxa, ukat yuspagarapxsma Tatitu, wawa qullan, sutipa.